L'aquarium de la sirène. Connaissez-vous l'histoire tragique de cette jeune femme devenue sirène, qui a accepté de passer le restant de sa vie dans un aquarium, pour tous les jours seulement apercevoir l'homme qu'elle aime? J'avais lu dans les journaux de l'imaginaire cet article fantaisiste, mais ô combien réel lorsqu'on le prive de ses métaphores et des images sur ses rivages. J'ai eu envie de vous raconter sa vie, pour ne pas qu'elle tombe dans l'oubli, pour que toujours on se souvienne que derrière les vitres de la peine attend le cœur éteint d'une princesse qui n'a vécu que de ses rêves. Je me suis rendue par des chemins hasardeux, dans ce lieu si peu commun, où l'odeur du poisson empeste, tandis qu'il se transforme en mirage à la cannelle, lorsqu'on approche du bassin où son drame la retient prisonnière. On dit qu'elle ne voit rien à travers son aquarium, et c'est ça qui déchire le cœur plus encore. Lorsque je me suis approchée, elle était assise sur un rocher glacé. Ses magnifiques cheveux bruns disposés de part et d'autre de ses épaules voilaient sa poitrine de porcelaine. Elle portait une fleur perlée pour dégager le sublime de son visage, pourtant si détaché de sa présence. Et que dire de cette queue de poisson mauve et turquoise qu'elle laisse onduler dans les reflets du soleil? Que dire de toute cette beauté, sans prendre le risque de l'abîmer en manquant de justesse? Je savais que je ne pourrais pas lui parler. Alors je l'ai regardée si longtemps que j'ai commencé à entendre ses pensées. J'ai vu tant de grisailles, de brouillard et de matins pleins d'orage. J'ai vu la détresse derrière sa prison de verre. J'ai entendu les mots que jamais un être si exceptionnel ne devrait pouvoir penser. J'ai été bouleversée par les contrastes qui m'ont explosé au visage. Et alors que j'ai laissé aller sans son mes larmes, un agent d'entretien est passé à côté de moi et s'est arrêté pour discuter un peu. Ça fait ça à tout le monde, vous savez. Personne ne peut rester ici pour la regarder. Car même si sa beauté est fascinante, elle n'a d'égal que la tristesse dans laquelle elle est plongée. Mais que s'est-il passé? Ai-je demandé. Autrefois, on dit que c'était une femme étonnante, pleine de vie, pleine d'envie. Une femme de son temps, à l'aise dans l'air de l'instant. Et puis elle a croisé la route d'un marin dont elle est tombée éperdument amoureuse. Il n'était jamais là. Et vous savez, la légende qui raconte que les femmes portent malheur sur les bateaux, à la dent dure, pour être avec lui, pour estomper le manque de ses absences. Elle s'est mise à nager encore. L'eau de la mer a fini par remplacer le sang dans ses veines, et ses jambes se sont transformées pour l'aider à le rejoindre, pour lui donner la chance de le rattraper dans l'écume qui toujours se perd. Elle est devenue esclave de ses passions, nouée par ses envies, prise dans les filets de l'impossible. Elle n'a pas su s'aimer suffisamment, et lui n'a fait que la meurtrir sans réaliser qu'en entretenant ses désirs de lui appartenir, il l'a ligotée à la proue de son navire. Aujourd'hui, elle est là parce qu'il est très âgé. Elle a gagné la jeunesse éternelle, mais son cœur depuis longtemps est vieux de l'enfer qui l'enchaîne. Elle vivra aussi longtemps que l'amour qu'elle lui porte. Elle ne pourra se défaire du sort que lorsqu'elle acceptera de passer à autre chose. Parfois, il vient la voir dans son fauteuil roulant, et elle ne le reconnaît pas. Il regrette aujourd'hui, bien sûr. Il contemple les dégâts qu'on peut causer sur une âme lorsqu'on n'est pas assez honnête pour lui rendre la liberté de renaître. Lorsqu'on veut garder pour soi le gain du bonheur,
sans savoir ni pouvoir le rendre, en l'épuisant jusqu'au fond du flacon des espérances. Elle reste là, de jour comme de nuit. Et parfois lorsqu'elle nage, sans qu'on sache ce qui se passe, l'eau du bassin devient rose. Les étoiles de mer se collent partout contre la paroi et des hippocampes dansent dans des bulles fluorescentes. L'amour est un grand criminel, vous savez. Regardez ce qu'il a fait d'elle. Mais c'est son choix. Et nous ne pouvons que l'accepter. Que voulez-vous? Elle attend toujours encore depuis toutes ces années qu'il revienne la chercher. Depuis longtemps, elle ne chante plus. Depuis longtemps, elle est morte sans le savoir. Alors vous savez, c'est bien difficile pour nous autres de nous extasier de sa sublime différence. Quand on sait combien elle a fini par l'isoler dans ses manques. Je ne pouvais plus rien dire. Je suis restée là hébétée. Et comme si elle était descendue d'un nuage, elle a plongé dans son bassin immense. Et que voulez-vous? Face à tant de grâce, j'ai laissé rouler toutes mes larmes. L'eau s'est émerveillée. Elle est devenue si claire que je voyais les reflets infinis de ses écailles et de ses cheveux, qu'il a caressés dans des ondulations hallucinantes. Elle a tournoyé en jouant avec les poissons de sa cage. Et lorsqu'elle est venue poser ses mains contre la paroi en cherchant du regard quelque chose à voir, doucement je me suis approchée davantage. J'ai posé les miennes contre les siennes. Je l'ai regardée à travers ce filtre. Et je n'ai pas compris comment c'était possible. Des perles de nacre ont roulé depuis le coin bleu de ses yeux et sont tombées sur le sable au fond de sa prison. En entr'ouvrant ses lèvres, elle a prononcé un « je t'aime » que je n'ai pas entendu, mais qui s'est gravé au plus loin de ma vue. En la regardant, j'ai compris que ma vie n'appartenait qu'à moi, qu'à trop attendre des circonstances, elles vous enchaînent à leurs conséquences. J'ai compris que je devais lâcher prise, avoir confiance en ce qui est. J'ai réalisé que ce qui doit venir arrive, et si ce n'est pas le cas, ce n'est pas si grave. Les regrets, ce n'est pas moi qui les aurai. Ce n'est pas moi qui le feront souffrir. Et la sirène est remontée sur son rocher. Durant les heures qui ont suivi, elle n'a pas bougé, ni moi non plus. Jusqu'à que je me relève enfin parce que j'étais prête à me détourner d'elle et à revenir ici, avec les mots qu'elle m'a laissés pour vous raconter son histoire, à l'encre de ses mots, à l'encre de ses plaies, pour que jamais plus aucune femme n'ait à vivre ce qui l'a enfermée.